бірінші жұлдызды таптық. Жеңдік Винкстер. Соңғы өнер көрсетушілер ғана қалды. Винкстер. Қане, тамаша өнер көрсетейік. Қане түрегел, еңсеңді көтер. Қиындықтарды жеңеміз бәрі. Егер бірікте бізді жау алмайды. Өнерімізді көрсетеміз елдерге. Билейтірге, ұйықтама қане. Қане ұйықтама достым, қолыңды берші. Достардан сұра, көңілді мұнда. Достарым барда, көңілім шатанады. Достарым барда, мен қуанамын. Ендеше бастансын, мереке көтерілсін. Көңіл үнемі осылай. Егер де біз бірге Tamasha, Tamasha.